Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg Hmoob hmov thiab tshua sawv daws. Kuv los ntsib sawv daws nyob rau hnub no, muaj ib zaj sab sij huam yuav los tham pub rau sawv daws mloog. Tshwj xeeb tshaj plaws kuv xav kom cov ntxhais uas niaj hnub nim no nquag nquag raug zij, thiab lub teb chaws thaj chaw uas cov tub cov ntxhais nquag nquag sib zij ntawd nrog kuv hnov. Yog li peb pom ua ntu zus nyob rau hauv Facebook, nyob rau hauv YouTube los, yog peb cov ntxhais Hmoob nyob rau sab Nyab Laj teb, raug zij tas zij dua zij tas zij thiab, ib xyoos pom tsis paub muaj pes tsawg zaus. Lwm haiv neeg lawv nug peb hais tias yog lam ua yeeb yam xwb los yog ua tiag, ua dab tsi tiag kom ua txhais lus rau lawv mloog seb yog ua dab tsi. Lawv tsuas yog hnov hais tias thaum ub peb Hmoob yeej muaj kev sib zij, tiam sis nim no lawv pom hauv YouTube lawm, lawv kuj yog xav paub kawg nkaus. Yog li kuv thiaj li xav xa zaj sab sij huam no rau peb cov ntxhais sawv daws tau mloog, cov uas tseem tsis tau yuav txiv yeem huab muaj nuj nqis. Vim hais tias nws tshwm sim los ua rau muaj tej zaum ntshau siab zoo xws li tsaib no. Muaj ib tug ntxhais Hmoob Nyab Laj pom rau Facebook rau hauv YouTube hais tias raug zij. Tsis ntev tom qab no xwb pom hais tias zij mus es nws tuag lawm. Tsis xav hnov li cov phooj ywg. Txhua tus yeej muaj txoj kev xav, nyias muaj nyias txoj kev npau suav. Yog hais tias txhua yam tsis zoo li txoj kev npau suav, txoj sia tsis khuv xim lawv yeej ua tau. Yog li peb tej niam tej txiv los yeej ua tsis tau li cas, vim muaj ntau lub teb chaws nom tswv kuj tsis tau tso cai, muaj ntau lub teb chaws kuj tso cai. Yog li ntawd, nws tseem ntxiv ib qho thiab. Nplog ib txwm hais tias neeg muaj tsis nkag nkuaj, neeg pluag tsis nkag tsev kho mob. Nws kuj yuav zoo li ntawd tiag. Yuav mus ua plaub ua ntug vim peb txoj kev txoj cai los yeej tsis zoo. Yog li peb cov laus los yuav npo pa ntxiag puv txoj kev mob siab mus. Cov ntxhais los yuav puv txoj kev chim mus txog hnub uas zoo. Yog li kuv thiaj li muab zaj sab sij huam no coj los tham pub rau sawv daws tau hnov. Yog leej twg pom thiab hnov tau txais tau pom kuv zaj sab sij huam lawm no ces thov pab muab share coj mus rau peb cov ntxhais Hmoob uas nim no nyob rau tej thaj tsam uas nquag nquag raug zij, kom lawv ho pab mloog thiab seb nws zoo li cas, vim li cas Hmoob thiaj li zij tsis tau. Zaj sab sij huam no tshwm sim los thaum peb lub teb chaws tiaj tus kiag los. Nyob rau sij hawm ntawd peb haiv neeg Hmoob tseem yuav tau poj niam ntau tus. Tshwj xeeb tshaj plaws yog cov ua laj ua kam, cov ua nom ua tswv lossis cov thawj neeg hauv zej hauv zos, lawv tuaj yeem yuav tau ob peb tug poj niam, poj niam nkaus. Yog li lawv zij poj niam, ces lawv yeej tsis txoj cai li ntawd thiab xwb nkaus peb cov laus. Ces yog li ntawd nws thiaj ua rau peb zij ib txheej dhau ib txheej, ib tis dhau ib tis los mus lawm. Ces nyob rau ntawd muaj ib tug tub hluas, yog cov neeg ua nom ua tswv tus tub. Lawv nyob rau hauv nroog, tiam sis mas yuav mus rau, nyob rau hauv nroog ces tus tub hluas ntawd loj tiav hluas lawm. Ces lawv hnov hais tias muaj ib tug ntxhais Hmoob zoo nkauj kawg thiab coj tau tu heev nquag heev nyob rau puag pem ib lub zos Hmoob, deb mus kev taw li ib hnub kev. Thaum lawv hnov li ntawd lawm ces lawv txawm npaj siab hais tias lawv yuav tuaj mus zij. Lawv yuav tuaj mus zij tso, lawv zij tus ntxhais ntawd los rau tus tub ntawd, lawv hais li ntawd. Ces txawm tham nrog lawv txiv hais tias, o, hnov hais tias lawv tus ntxhais pem mas nquag thiab zoo ua nyab heev no lauj, mas xav mus yuav los ua poj niam no, ua li ntawd txiv hais li cas? No ces lawv txiv teb hais tias, o, me tub, koj kuj loj lawm thiab ces yog yuav yuav los kuj yuav, yog zoo ntxhais ces yuav xwb las. Yuav los mam li ua tshoob ua kos tsis ntshai. Ces txawm sib tham npaj ces txawm tias kom tus tub hlob nrog tus tub yau mus thiab, thiab tus tub yau ntawd coj ob tug phooj ywg mus thiab, lawv plaub leeg mus. Hais li ntawd ces lawv txawm npaj ces lawv ua mov txoom puab na, nyob rau txheej ntawd mas yuav mus ib qho kev deb twg lawv ua cov mov txoom puab mas cov ntawd mas ob hnub peb hnub tej los tseem noj tau. Ces lawv ua qhwv cov ntawd ev mus, es lawv mus ces lawv yuav tsis pw hauv Hmoob zos. Ces lawv mus tsaus ntuj ces lawv mus xauj hluas nkauj tas ces tag kis lawv zij hluas nkauj ces lawv rov los xwb ces lawv yuav tsis pw hauv zos ces mus ib hnub ces yuav tsis tau mov su, ces lawv qhwv mov txoom puab. Hais li ntawd ces lawv txawm npaj tau. Ces hais lawv ob tug phooj ywg thiab ces lawv txawm tuaj mus plaub leeg lawv txawm tuaj. Lawv tuaj ib hnub ces lawv tuaj mus yuav txog ces yog tij laug txawm hais tias, ua no na, yam no so tso peb sib tham tso, peb mam li mus. Ces tij laug txawm hais tias, ua no na, ib tsam mus txog no ces peb nyias mus yos nyias hluas nkauj na, nyias mus xauj nyias tso, koj ua kwv ces koj mus xauj tus uas yuav yuav rau koj ntawd, tso peb ces mus xauj hauv zej hauv zos hauv mus tham lawv tej ntxhais ua dau dej laug hmo tso. Yog hais tias peb yuav los thaum ib tag hmo ces nws ho nyuaj zog thiab ces kaj ntug kom nws sawv ua tshais tso peb mam li muab zij los tso. Peb mus txog no ces thaum peb mus txog pem lawv tsev no ces koj ua kwv thiab tus kwv no neb mus nyob ze ntawm lub qhov rooj na, nyob ze ib leeg nyob ib sab qhov rooj nkaum zoo zoo, xauj ces nkaum zoo zoo ces wb mas wb nyob puag tom qab pawg taws na. Mas tag kis li cas los yam no nws yuav tsum sawv xwb, ces nws sawv los ces tuaj nqa taws lossis nws tuaj dab tsi tej ces peb zij xwb, mas neb puav tom qhov rooj los ces peb txhom tau ces zij mus na. Ces lawv sib tham tag ces hmo ntawd lawv txawm mus lauj. Ces lawv tsaus ntuj nyob nyob tim ntug zos, lawv txawm mus txog tim ntug zos ces nyob nyob tsaus ntuj lauj, tsaus ntuj ib pliag ces lawv nkag hauv zos, nkag ces txawm mus xauj li hais. Ces lawv mus xauj xauj hluas nkauj ces ib tsam ces lawv los nyob ua ke. Lawv txawm los nyob nyob ces qaib qua lauj, qaib pib qua lauj ces tso ob tug hluas mus sawv ntawm qhov rooj li hais, ces ob tug, tus tij laug thiab ib tug txawm mus nkaum tom qab pawg taws. Ces qaib qua qua ib ntsis ces hluas nkauj txawm sawv ntag lauj. Hluas nkauj sawv ces, hluas nkauj sawv los ces hluas nkauj sawv los ntsis plaub hau tag, khi plaub hau cia tag ces hluas nkauj txawm los rauv taws, rauv tau taws tom qhov cub tas ces cig cig lawm lauj ces hluas nkauj txawm qhib qhov rooj tso yuav tuaj nqa cov taws coj los hlawv tso, yuav muab coj mus cub mov lub qhov txos ntawd no na. Ces thaum ntawd mas tej laus tseem ua mov qhov txos noj xwb na peb Hmoob. Ces hluas nkauj txawm qhib plho qhov rooj tawm plaws tuaj mus txog ntua ntawm pawg taws ces pawg taws nyob deb li plaub tsib dag thiab ces tuaj txog ntawm pawg taws ces ob tug hluas cia thaiv kiag puav kiag tom qhov rooj los. Ntes nkaus tau hluas nkauj ces hluas nkauj quaj qw quaj qw, niam pab, txiv pab los tsis muaj leej twg pab ces vim hais tias tej laus mas yog paub hais tias zij tub zij ntxhais mas lawv yeej tsis pab na. Nyob rau xab maim ntawd yog leej twg pab ces lawv muab nyiaj rau, lawv pe lawv muab nyiaj rau. Ces yog hais tias leej twg pab ces Hmoob nquag hais tias ntshaw nyiaj es thiaj mus pab no no na, nyob rau tiam ntawd na. Ces lawv nquag hais li thiab ces cov laus yeej tsis pab li na, yeej kav chawj, yog Hmoob zij paub tias yog Hmoob zij lawm xwb ces cov laus kav chawj, nws nti dim ces dim, tsis dim ces yeej kav chawj xwb no ces nti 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 tsis tau ces qw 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 rau nram ncauj ke ces ploj lawm ces nws qw qw ces o, nws paub hais tias txawm qw thiab npaum cas thiab mus txog qhov twg los ntshe yuav tsis muaj leej twg pab li lauj, ces ntshe tsis muaj neeg pab yus li lauj. Ces nws paub li ntawd ces cia li tsis qw lawm thiab ces tsis quaj ces lawv kom mus ces nws mus tab sis nws maj mam mus, maj mam mus lawv lawv qab thiab ces ib sij txhib ib sij thawb ces nws maj mam mus mus ces mus txog puag nram kev ces tij laug txawm hais tias ua no na, kwv na, neb los txog qhov no lawm ces yam no neb coj niam ntxawm es neb mus na, tso nej mus nyob puag nram qhov uas tag kis no nag hmo peb tuaj es peb tuaj so hauv dej, neb nyob nram tos kuv, tso kuv rov qab mus tshab xo rau cov laus tag ces kuv los tso peb yuav mus, peb mam li mus na. Ua li, ces tij laug teb rov qab los tshab xo. Tij laug los txog ces los tshab xo ces cov laus paub tias o, yog mus yuav cov tub nom lawm thiab, tub nom tub tswv lawm thiab no ces cov laus kuj zoo siab los kav liam thiab. Ces tshab xo tag ces tij laug rov qab los txog ces los txog nram tus dej lawv so ntawd, tij laug los txog ces pom kev lawm lig lawm. Ces txawm hais tias, kwv, muab mov los peb noj tso. Ces thau tau cov mov txoom puab los ces lawv ci tau nqaij mus thiab ces thau tau mov txoom puab los thiab ces muab thau los noj ces muab cev rau tus ntxhais noj ces tus ntxhais tsis noj. Noj lawm peb yuav mus kev deb, tsam ib ntsis koj tsis muaj zog. Ces nws tsis kam noj, tsis noj xwb, tsis xa mus tsev ces tsis noj xwb. Hais li ces lawv txawm noj tag, lawv cov hluas thiab tij laug txawm noj mov tag, tias pais lawm, peb rov qab mus lawm. Los tsis los los txog txij no lawm ces li cas los koj yeej yog peb neeg lawm ces mus, tso peb mus tsev lawm. Peb mus tsev tsis txhob chim, tshaib plab ces hais noj mov tso peb mam mus. Ces lawv mus tag ces nws tsis sawv ces tus tub hluas uas yuav yuav nws ntawd txawm los rub tes tias mus. Ces txawm rov qab mus thiab ces tus ntxhais txawm pheej xav hauv siab tias ntuj, yus twb tsis nyiam lawv tus tub, lawv tus tub zoo li ntawd yus twb tsis nyiam, yuav cas ua neeg nrog nyob, ntshe yuav laj tes ua neeg laus tuag, es yuav ua cas thiaj tau rov qab ne? No ces tus ntxhais xav xav, pheej xav li ntawd tag li hauv lub siab ces xav xav ces tus ntxhais txawm xav tau tias, cia li muab nws nyiav ciaj ntawd seb, nws nyiav ciaj li ntawd seb nws puas ua li cas. Tus ntxhais txawm pheej tsis tshua raws tsis tshua raws ces tus tub txawm pheej tias kom mus tsuag tsuag tsam mus txog tsaus ntuj ces twb yuav tav su lawm, los ib tav su los yog lawm ntag lauj. Ces ntxhais cia muab tub nyiav ces nyiav tias koj twb tuag lawm es koj tseem tuaj coj kuv thiab es coj kuv mus ua ntsoj ua ntsuag. Koj paub tias koj yuav tuag koj txhob coj kuv los, coj kuv los ces koj tuag lawm kuv yuav cas ua neeg. Ces nyiav quaj nyiav quaj, muab nyiav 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 ntho ib plag toj. Tij laug txawm tias, kwv lauj, niam ntxawm ua li no ces tsis zoo lauj. Cheem los cheem tsis tau ces pheej quaj pheej qw pheej nyiav li ntawd xwb ces tij laug txawm tias ua no ces tsis tau lauj, tsis zoo ua no lauj. Yuav ua cas? Ces kwv xav xav tag ces kwv txawm tias, tso tom no tsis yuav nws, muab kuv nyiav ciaj no ces tsis tas yuav nws, tsis coj mus lawm, muab nws xa rov qab mus tsev. Hais li no, nws hnov zoj hais tias yuav muab nws xa ces haj yam nyiav nrov thiab lauj. Ces nws cia li hais rau ob niag hluas, tij laug cia hais rau ob hluas tias, ob tug hluas, muab dev no xa mus seb, yog tsis tsim txiaj li, yuav ua quaj ua vaj ua vos tej no li. muab xa rov qab mus rau niam tais yawm txiv lawm na. Neb mus ces tsis muaj dab tsi tham lawm, xa mus txog ces cia li mus rau ib qhov chaw thov cov laus, hais rau cov laus hais tias coj lawv neeg los tab sis mas los txog tom txoj kev ces lawv tus ntxhais nyiam nyiam li ntawd no ib plag toj ces tsis nyiam, tsis nyiam ces peb tsis yuav na, tsuas muab xa txog vaj txog tsev lawm ces kom lawv saib lawv xyuas pais, tsis yuav no ces thiaj li muab tus ntxhais ntawd xa los ces ob tug ntawd muab xa los rov qab los txog puag tim, yuav luag tsaus ntuj ces rov qab los txog puag tim zos no. Ces los txog tim no ces tus ntxhais khaub hlab tag, ris tsho ntuag tag. Ces los txog ces cov laus tias ua cas ho los, tsis xav yuav ces los xwb no ces lawv thiaj li rau rooj rau tog rau, hais cov laus tias, o, nej tus ntxhais mas muab peb tus tub nyiam lawm, mas ua no mas peb tsis nyiam peb tsis yuav, tsuas muab xa rov qab rau nej ua niam ua txiv, nej mam saib mam xyuas mus. Yog hais tias ho ua li cas no los nej yuav tau saib tau xyuas na, peb xa rov qab txog nej lawm ces yog nej neeg li qub. Ces cov laus xav xav ces yuav neeg nom neeg tswv thiab ces kav chawj lauj, ces tsis ua plaub ua ntug dab tsi ces cov laus cia li tsum, cov laus cia li tias, nej xa peb neeg rov qab los txog vaj txog tsev lawm ces nej tsis yuav los kuv tsis ua cas thiab. Ob tug tub hluas cia li rov los lawm, ces tus ntxhais tau rov qab los ua nkauj dua ib zaug ntxiv. Ces qhov ntawd yog ib vib thi uas nws tuaj yeem ua rau lawv zij tsis tau nws mus. Qhov tiag yeej zij tau lawm tab sis nws muaj vib thi ua rau lawv xa nws rov qab los no na. Tus ntxhais no yuav ua lub neej zoo li cas txuas mus ntxiv no ces tsis paub lawm na, rau hais tias nws ua zaj sab sij huam no los tso tseg txij li no ces peb taug los txog li ntawd xwb. Peb tsis paub hais tias nws zoo li cas ntxiv lawm no mas kuv thiaj li muab coj los tham rau sawv daws kom tau hnov tau mloog. Yog leej twg ho tau mloog lawm no pab muab xa mus rau cov ntxhais Hmoob. Yog leej twg ho muaj sij hawm siv tau no los siv kuj tau, ho muab ntsia yog hais tias siv tsis tau no los kuj tsis txhob siv thiab. Rau qhov tias nyob rau niam no tej zaum cov hluas kuj ho tsis xav li cas rau qhov ntawd thiab, nyiam me ntsis los tsis xav li cas yuav tau thiab no mas. Yog nws zoo li no ces tsis mam hais tias muab rau nej coj mus nej ua xwb nkaus na. Coj mus yog hais tias siv tau kuj siv, siv tsis tau kuj tsis ua cas. Yog tus neeg yus yus yeej yuav tau lawm ces kuj txiav txim siab yuav mus thiab xwb no na. Mas muab tham li no pub rau sawv daws tau mloog. Vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav muab xa kom txog rau cov tub ntxhais hluas, kom cov tub los ho paub ceev faj hais tias lawv yuav ua li ntawd, ho cov ntxhais los ho paub hais tias muaj tswv yim zoo li ntawd uas tau yus dim thiab. Ces yog li ntawd los ntsib sawv daws li no xwb. Sawv daws mloog tag lawm pab nias pub rau kuv thiab, ho caum kuv tshooj YouTube no mus thiab. Kuv tseem tshuav ntau yam, muaj ntau yam yuav coj los tham pub rau sawv daws tau mloog, tsis hais sab sij huam, tej yam yuav coj los qhia rau peb cov tub ntxhais hluas kom sawv daws paub los kuj muaj, hais txog kev ua neej ua ua no, kev tsim kho lub neej kom vam meej li cas los kuv yuav tham pub rau sawv daws tau mloog. Yog li ntawd los ntsib sawv daws li no xwb. Thov foom kom sawv daws sib hlub, peb Hmoob thoob qab ntuj sib hlub txuas ntxiv no mus kom peb cov ntxhais tsis txhob raug lwm tus zij zoo li ntawd lawm, kom sib sib nyiam sib hlub mam li mus. Ntsib sawv daws li no xwb, sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.